Ensemo y'abamenyi korwase omochio bosongo babere bakogokera ogochorwa na boigo ogotianiwa kw'abawaziri anene omowaziri w'esemi Ezekiel Machogu atibamuganire mono gochikorigereria omuroberi CBC oyo batebire munanigo obeire gurube nene gochiase abaibori abamenyi abo nigo boigo bamborire omurai wense Dr. William Samoei Ruto kwene kiabuna nko baikeranira yare chira chiria barierete chia bottom up. Njendo chako cha barombu ya bwakora du lakini yendo bawo chikorigere limono ebintu buna mafuta Ezekiel Machogu yacho oredu nera kwanda atige siasa nyinge akore gasi eri takeire unacho oredu njendo chembi yacho oredu tikakore gasi atokonye ndo tanganya sala waziri abacho oredu wala adige iri ndo yekor CPC na Machogu iri ndo yekor tanganya yekor CPC asanaro to chikomeka kabane ntawa yul waziri wato tere mbi amano tebara akore gasi ranga kwa akora CPC tuatwa stress na kubwana umuntu lweto no mwana secondary dana abadali bono no beko mwana secondary kubwa akoro CPC atusumbuire ibintu ebinge kosa ko nyomba n'ebintu byo kukumya ano mwana akosa yesere na nale tebesege na mambi by the way ibintu n'ebinge tuakumina ki CPC ne gakaregalende ntoka tabwebo na ntokora kasi ya boda boda rais wetu tunakuomba kwa kupenda kwako tunakupenda uturejeshe hizi vitu zirudi chini uchumi kuje kidogo at least kila mmoja apate ile bottom up alikuwa anatuambia tuione kwa matendo ikitufanyia kwisara muna into abaone gechingeni batebatanganga twarenge karoni egera tosukerie biashara byaito igorake ona ndo chenga matukari atete 100 ndo chenga matukaerire anyangwancha kwaye kwarenga ari kwancha konya bangina asengencha bangina nintu tokorendane na abana airende tocha kurusia abana twakane school fees ya goteba onya tako twakaruni akutamentere biasa nondaire ndio mheshimiwa Ruto ngambia na tuchorre to mo ndokorugusi na into gotole present ari mo waziri Ezekiel Machogu abungo mo pongeza na Machogu ito ko mo tabi abana ntoba gusi atolike bya mangana ya CPC atosumbure me